Sar phainai 19 January 2025 chini Deborma Bosongrongni Malaya Panda je khalailen ni tabuk committee rok khalaiei press meet khlailai jak nuka ebong operation mo cholikha tabuk gai abro tui nini one song mule baba haingi tong Deborma Bosongni je puila je Malaya Panda omo tang puila no saka bomo right stomp khainani hingkai omono tui no chini Deborma Bosongo je tongna okara chakara rok এবং টপ লেভেল নি বড় কক সালাই মানে বিসিং তুই no মনো খাইনানি মানে কক সাপনা হার জাকা হাঙ্কাই অমুতো খাইজাক সিনাই no হাঙ্কাই তাবো অমনো তুই তিনি আং তাকাইসা প্রেস মিট নুখা ও দেবরমা বসংনি বখাক তুই হাঙ্কাই বড় তিনি মাত নাইখা কাবর স্টেজ টকটাংনা নি চেংখা হাঙ্কাই যে প্রোগ্রাম বটাং তাসু জরাং যে সাইমামান মতেংকাই খুব হামনাই প্রোগ্রাম খুম কসা কাখরাং Botring ko diwi supmane haikeno program botang obrok senam kana amti hina khanao hangkai omono turugui kubangma chini borom ganang je Deborma Bosongni je okara rok je samani borgo jotono positive no saka gang khakhlayo chini hukumu mukumu culture no mothangai naringnani chini tagmung lupmung no o Deborma Bosongni aborno mothangai naringnani hingkai singkaisa platform na o platform no sing subject yang tongmani o Malaya Pandani bising tuino o platform samjang nai hinai chini jara okara rok borok saka kamo khub kaham omo simia chini mosamong samung rok kobang ma chini jadu kolija rok truk truk khai tabu mane samne kri sing phaire rekha kam omo tang tai se bahke kathang khai narangnani jemon chini mosamong mamita lebang bumani mosok sulmani tang biti goria mode kebang matong hingga kai buni do phani bororok jemon riang hodani bororok jemon goria festival goria ya borok o hojagiri je festival khayo ke chinbo to mamita khaiman lebang phaimani jora lebang ni sengka festival khaiman mamita mai manai senja agini sirisiti wa maro swag rok songoi mai kadal salemen somai senga somai mamita festival khaiman jakai abuni bagaino ang sanani nayo je jung chini dofani je kmanani nai tongmani je komonani nai tongmani omono jung jasa khaipano muthangai manarengnai ebong muthangai naragui jung omono jasa khaipano jung chini bosongno o sungsar bai mosangri matoni nai hingga kokongkha tabuk sung omono narna thangkai chini kaisa platform nangu hingga o platform ni bagino jung puila tabuk je 19 tarigo khwaini baijal bariwo omono khlaina nihne chonglai khata sar ajaga bobo hai chini Deborma Bosongni VIP borok no ni hinjangnai bobo hai wan soga bokai Oro Deborma Bosongni sabo sikang chief minister angka sabo speaker angka titi edise sabo CM angka ka omdekai kaisani pora kaisa khai jung boromno jotto chin je borom ganang no nungna sini seikering rok sabo tong sabo bijab rok seika boromno bosong nungjaknai engka omti hai kereng ja lokurok tongo jung chini bosongo Deborma Bosongo jung boromno aro nungjaknai ebong jung boromno adino chini kwbangma lokoni bwskango boromno borom nijaknai ta sar ajaga chini bobagra yakhaba chini jisnu sar songkai borok phaibai nei dia chini Deborma Bosongni bujespa nangthon raja phanangthon governor phanangthon jung boromno jotto no sangrinai MP reno mane Deborma Bosongni jeta borom ganang tongnai ojama tongnai jung bebak no aro nungjaknai ebong obo ang tini khanaka borok angbai kok salaimao ang saimaka je khanano sini invitation card rok reading mainai volunteer card rok joton reading maikha chini aro stage tangjaka haikya kai borok jehetu abo ani Ramchandrgarh constituency khaikya ka borok khaitangi aro norok abono choice khaikya nang borno sungka ka borok sao obongkha Deborma Bosongni compact elaka second hingga kai abo communication ni mane chini ar thang phaila su khainan bage jotoni kaham security ni bara khub kaham hingga kai a je matho sorkari nibo kwbangma kotor program go aboni bage no borongko
Ka aboni bagina ang Ramchandra Ghat ni khoroksa MLA ongoi blekai tongthogo ja ani Ramchandra Ghato kaisa laibuma sijangnani thangui tongo abongkha Deborma Bosongni puila malai laimani panda ongni bisingtui eka aboni bagai ang simia ani Ramchandra Ghat ni kebang ma chini tiprasar lukuro ceta Deborma Bosong lukuro borbo khatongjak ebong kebang ma adino borok nai omona karibo te kaisa kok जों सराय सरायkai sanani musungo adino kok borok de ba kok borok sar a sarno boseng aro kaisa borom rimani bisite palai lenani hene जों wansuk laika mane angya chini jara committee rokta ka borang saka bo saka obo palai ma aro bising sino जों palai ke kamungnai ni saka sarte kaisa hangkai jodio nanga committee ni member ya to phano tabuk o je Deborma Bosong ni malama panda khaimano drugui kobangma borok kobangma kok sao divide and rule lokhnai abono tui khai nang ajagani khoroksa luku songjak adongui bobo hai kok sanam songsar borokno bobo hai clarification ni musuk oro divide and rule ni posno ya ani Bosongni o Deborma Bosongni oinano Bosongni by chini Kristi Sanskriti hino hukumu mukumu kintu juda Deborma roni rignai Risa, bini butai, bomor, abo kintu juda. Chini resamung borok bai, buni resamung borok juda. Chini musamung bai, buni dofane musamung juda. Eko omti hakena kebang ma chini wamani ro, ba chini kebang ma ura ro, langga ro, buni Bosong ni bai, langga bai, chini Bosong ni langga ro juda. Eko omoto teru-teru ke komona nai tohana. Eko ora divide rule ni posna kai omoto rasnitik yable. Moto non-political, non-religious organization cimo khai tong. Or political involved ya. Sing odo fani, obo songni, borok mo si singar participate khai nai. Or to ang rasnitik identity thangla. Kebo rasnitik identity ar thangla. Sing Deborma Bosongni khoroksa adong ahi sabe sing aro join khai nai. Ke kebang mo borok sawo je or tabu Deborma sikakai ST facility mangala ba community sikakai mangala. जों Deborma kasini title kintu ese जों ngo hangga community tipuri community na tanai ar chini jotto miloi diang jomatia kaipeng molsom koloi tripura jotto mile ke जों tipra hani busa जों tiprasa ternyata mo sudah tongba orto divide and rule posno phaya sen hangga ani Deborma Bosongni hukumu mukumu ani siri sitini tagmung lupmung kanmung chumung dongno muthangi nangnani khetreo ang jodi khaina thangkai obaki sing ko dalba oino ko be kaklaina ni dan ko ba ka buini Bosong to khai tong buini kaisa 35 bosor 43 bosor rokong bacha boroni alada khai bongni hukum mukum nati ka tabu Deborma Bosong bo tabu khaina je proyojonata obo chini odo phani ba Bosongni okara chakra rok tabu nangjaka ebong nangoni bagaino tini omti hai kaisa Bosongni malaima panda khainani thangjaka nino जों saimata sar sana thakama pura social service ya social work khaing khata mo ekdom pura social work no hinmano mo karon chini Bosongni jotto level oro rajnitik ba dormoni kri tini je oro samung tang tongnai ang press meet jeta nungmani oro to nini dormono bis khai ar Christian Hindu jotto no tong press meet je borono nungnai engkai mo just chini Deborma Bosongni je rider rokno je tamung lupmung rokno chini resamung rokno chini mosamung rokno bebak no chini kokthai kobang rok tongo omo rokno mothangi nargai bahai ke ta waisa borno suyei aku jing naithok ke naragi man preserve khaiman save khaiman omoni bagisa aro koksa blaimani panda chimo mane koksa blaiman panda mane na sing malai lai omono salainani panda haitama sar जों जे invite di tu nai abo kasini tirpra hasteni Deborma simidang nai na or tipra hasteni simia Bangladesh ne borna bosong chesta khaika communication khaina ni borok chesta khaika kintu Bangladesh ne poristiti o tabu bor bisa maya ora phainani tobe Assam hasteni phainai ge tabu ni Delhi o tongnai Bangalore tongnai kebang ma jaga o chini Deborma tamjam Nagaland tongnai Shillong o tongnai amti rongno bo or invitation borok khaina ni hinsata ka angkha khlai borok phainai ke chini resamnai rok thangbainai no jotno nugana kai tabusu point जों mono bitor ko botlang yawi tamung no tamung ya ba boting no ya abor no sayawoi
o program no sikang khainani rigari program o tamo koksa apna kha tamo khlaijaka abo sikang naigarani naimani pore norok sadi je mo sotik somoyo da mane jorani bisingti da omona harjaka koksa apna harjai o program khaijaka apusu norok comment khaimano jehetu nini constituency ni bisingo ongoi tongo a hisabe nang o malaima panda yakaba deborong bosongni malaima panda no rugui paithak sini tripura hasteni yakaba hayong hakotoni deborong bosongno tamo hini kok kusarnai ang tini deborong bosongni jotto lukuno jesa jaka phantangthong sini hasteni jesa kona ro phantangthong hayungni jesa kona ro phantangthong ang borongno koinai norok o deborong bosongni malaima panda o phaidi khana paidi nongni suggestion di paidi sini deborong bosongni sirsi tini tamo na tabu common phasing thangai tong bahake mo thangnai abo nongni suggestion nango norok phaimanjak phaidi norokno nogo thangai invitation ni maya phano o media ni bisingtri norok khanagoi tongkha kai ba tini jara okraro in borni press meet ni bisingtri norok khanai tongkha angkha kai norok phaibaidi tai nogo jotono thangai to borobo phatai rinani ba invitation nani le sombobungla ang koinai deborong bosongni jotto level ni no jotto borom ganang no koinai 19 tariko norok duitan somoyo chini khwai paijal baro phaidi deborong bosongni poila malai lemani pandawo ao ke sano belai no hambai nini important message sungno lukurokno khanani mani bagai nonobo joto jara nai tongnai bornobo ani khulumma tai bornobo bisi katarni hambai yapar